Kalau lu punya duit lebih dari 1 juta buat beli keyboard, mau beli yang mana? Pasar untuk keyboard premium di Indonesia lumayan banyak pilihannya. Namun menurut gua nggak banyak yang bisa benar-benar memberikan rasa dan pengalaman yang premium. Belum lagi kalau lu mau nyari keyboard yang bisa nyaman untuk mengetik dan juga buat gaming. Mungkin keyboard HyperX Alloy Elite yang satu ini bisa jadi pertimbangan buat kalian. Sebelum gue masuk ke review, ada satu pertanyaan yang pengen gue jawab. Kenapa sih mesti pakai mechanical keyboard? Mungkin nggak banyak orang yang tahu apa keuntungannya. Atau yang lain mungkin juga cuma ikut-ikutan. Tapi buat gue, mechanical itu memberikan rasa pengalaman ngetik yang berbeda. Dan rasa ini bisa kalian dapatkan begitu kalian ngetik di keyboard HyperX. Rasanya bisa dibilang kayak ngetik mesin tik lah. Bedanya, keyboard ini sama sekali nggak kelihatan kayak mesin tik. Fisik luar dari keyboard ini elegan, industrial, dan juga tahan banting. Keyboard ini menggunakan frame besi, sehingga bisa dijamin kalau keyboard ini bisa awet untuk penggunaan jangka panjang. Keyboard ini memiliki 104 tombol, dan juga memiliki tombol-tombol lainnya. Di sebelah kanan atas keyboard adalah tombol untuk mengatur pemutaran media, seperti video dan musik. Lalu di sebelah kiri ada 3 tombol lainnya. Dari sebelah kanan adalah tombol gaming mode untuk menonaktifkan tombol Windows, tombol untuk mengatur keterangan LED, dan juga untuk mengganti animasi LED pada keyboard ini. Yang gua suka dari keyboard ini adalah inklusi roda tekstur untuk mengontrol volume di PC. Jadi nggak ada lagi tuh menggunakan kombinasi 2 tombol, atau bahkan menggunakan mouse untuk mengatur volume. Jadi buat kalian yang suka banget mengontrol suara media, ini akan jadi kenyamanan buat kalian. Pengaturan tingkat keterangan LED terdapat 3 level. Dan juga bisa dimatikan kalau kalian lagi bosan untuk lihat nyalanya. Sebagai keyboard gaming, mungkin warna merah adalah sesuatu yang udah terlalu umum. Tapi tenang aja, warna merah itu nyaman di mata dan juga enak kalau kalian suka sesi gaming yang panjang pada malam hari. Gua harus acungin 2 jempol buat HyperX. Karena walaupun dengan pilihan LED yang terbatas, HyperX tetap memberikan pilihan animasi yang bisa memberikan estetika premium pada keyboard ini. Gua salut dengan HyperX. Terakhir, fitur gaming mode itu adalah fitur yang sangat bagus buat kalian gamer. Karena nggak ada lagi tuh alasan untuk lagi main game, terus kalian tiba-tiba kalah karena terlalu sering kesenggol tombol Windows. Keyboard ini dilengkapi dengan 2 rubber feet yang bisa menaikkan elevasi pada keyboard. Di bawah bodi juga ada ekstra 2 rubber feet untuk bisa mengunci keyboard kalian. Mau seheboh apapun kalian main. Kalau kalian pakai wrist rest juga memiliki rubber feet. Jadi penguncian keyboard itu udah ultimate banget deh. Cherry MX Switch menjanjikan bahwa setiap switch mereka dapat digunakan sampai 50 juta kali. Jadi, ketahanan udah nggak perlu dipertanyakan lagi dong. Nah, keyboard HyperX yang satu ini dilengkapi dengan Cherry MX Brown, salah satu varian Cherry MX yang menurut gue cukup unik. Karena switch ini merupakan perpaduan antara red switch dan blue switch. Rasanya ringan untuk digunakan, tapi nggak terlalu berisik dan cukup kalem kalau kalian pakai untuk main gaming. Keyboard ini juga nggak terlalu berat menurut gue, karena switch actuation-nya hanya 45 gram sama dengan red switch. Berikut adalah suara tes dari keyboard HyperX. Keycap dari keyboard ini kelihatan berkualitas. Namun sayangnya mereka masih menggunakan keycap ABS. Tapi jangan salah, ABS mereka sudah menggunakan teknologi double shot, sehingga keyboard ini legendnya tidak akan pudar ataupun hilang kalau misalkan penggunaan waktu yang lama. Kalau kalian beli keyboard ini, kalian akan mendapatkan wrist rest yang modular, beberapa tambahan keycap dengan tekstur yang berbeda berwarna aluminium, dan juga keycap puller untuk mencabut keycap keyboard kalian dengan lebih aman. Kenyamanan penggunaan mechanical keyboard sangatlah bervariasi, sehingga gua merekomendasikan kalian untuk mencoba keyboard ini atau keyboard apapun sebelum memutuskan untuk membeli. Gua terbiasa menggunakan keyboard dengan blue switch, sehingga ketika gua pertama kali mencoba keyboard ini, gua punya banyak waktu untuk penyesuaian. Tapi nggak butuh waktu lama kok untuk gue bisa menggunakan keyboard ini dengan nyaman untuk mengetik dan apalagi untuk gaming. Wrist rest yang disediakan cukup bagus dan memiliki tekstur yang berbeda di area di mana kalian sering mengetik. Namun kalau tangan kalian besar dan mungkin nggak pas, posisinya jadi malah nggak enak kalau dipakai. Kalian juga harus tahu bahwa keyboard ini menggunakan frame besi. Jadi kalau kalian di rumah listriknya nggak di grounding, hati-hati karena keyboardnya ini juga kalau kalian ketik bisa nyetrum. Satu lagi hal yang menurut gue kurang dari keyboard ini adalah posisi indikator untuk lampu caps lock. Posisi pada indikator lampu ini sangat dekat dengan keyboard, sehingga kalian harus biasanya menengok untuk ngecek kalau beneran caps lock kalian nyala atau enggak, dan menurut gue itu lumayan ngeselin sih. Build yang kokoh, Cherry MX Switch yang ringan juga nyaman, apalagi kualitas bodi dari besi membuat keyboard ini cocok sebagai keyboard premium pertama kalian.
Setiap komponen dari tombol ini bisa tercermin akan kualitas kelas premiumnya. Ya mungkin warna LED-nya cuma merah, tapi buat gua, dengan harga 1,4 juta, nggak ada keyboard di kelas ini yang bisa memberikan rasa, juga pengalaman, apalagi fitur ekstra yang kalian semua butuhkan. Gua memberikan nilai 4,4 dari 5 untuk produk ini, dan gua merekomendasikan produk ini kalau kalian sedang mengincar keyboard baru untuk dibeli. Seperti biasa, jangan lupa untuk like dan subscribe channel kita kalau kamu merasa konten kita membantu kamu. Kamu juga bisa komen di bawah untuk konten apa lagi soal putar teknologi yang kamu pengen tahu, atau mungkin produk review yang kalian pengen request. Nama gue Jonathan, and see you on the next video.